Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja eggúa hóbor loi házir ói giyí, zibár mazé fura cúruttu Israel edde ar Yomonor babot loi hotá hoiyum. Toi bái, onora report án só, report or mazé hoódde Yomonor torfóttu lattát ziín hámla ókkol gorí zar, direct Yomonor torfóttu hoçé gorédde, Israel mazé gorédde. Toi íin gorónor duara Israelor ziyán central Israel, mani Israelor razdán ziín asé, ziyán asé, Israelor razdán mazé foijjonto mani luksán ókkol ór en hoór. Mani Israelor razdán foijjonto luksán ókkol ór en mani buzá zadde mani, Yomonot ziín asé Huti, ítarar torfóttun endilla hár zagar mazé Israelor hár eriyaré, hár elakaré target gorí gorí hámla gorédde yíanore buzá zar. Yían report sámne aiccé dé aijja. Mani Israelor torfóttu hoiyé dé mani Yomonor hámlar zoriya mani Israelor en honó ekkán zaga safe nái, ze honó zagar mazé hámla gorí fare, ze honó zagar mazé target gorí hámla gorér Yomonor torfóttu en hoiyóre Israelor torfóttu hoiyé. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde zibá Iranottún zibá Ayatollah Ali Khameneir advisor asé, security advisor asé, íbar torfóttu hoiyé dé beci deri nóoite Al-Aqsa flood, mani zibá Al-Aqsa flood mani Hamas or group zibá asé, íbar torfóttu beci deri nóoite operation mani abar illa elakar operation ókkol cúru goríbou hoiyóre Iranor advisor or torfóttu hoiyé. Mani ekkán jinis onorattú buzá foribó de yían mani ehón Hamasor active Gazar mazé lorasora ekká hoimmé. Toi íbar torfóttu hoódde Iranor Ayatollah Ali Khamenei advisor íbar torfóttu hoódde beci deri nóoite Al-Qassam Brigade mani Al-Aqsa flood zibá asé, íba beci deri nóoite mani operation ókkol Israelor uore sola cúru goríbou en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Folostin Gazar hóbor. Gazar report mutabek onora report án sailé só. Toi fañs zon Israelor torfóttu breaking news ziyán beci deri noór, kessú gónthar bútoror hóbor. Toi Israelor torfóttu hámla gorónor zoriya 500 lóti Folostini manúic mara giyé ar beca beci manúic gáil óiye. Toi hámla goijjé dé báiyain ziyán Al-Shifa hoiyóre ekkán hospital asé. Toi yíanor elakar mazé ziín public ókkol asé, ér uore aiyóre air strike goijjé, mani plane loi aiyóre illa Al-Shifa hospital dháke zun manúic ókkol, civilian ókkol zun asé, public ókkol, ér uore hámla gorónor zoriya fañs zon lóti manúic mara giyé, aró beca beci manúic gáil óiye. Gaza City, Gaza City hoilé Gazare fañs borat goijjé mazottu, mazé ekkán ekkán ekkán, ér bútore Gaza City hoó de ekkán asé mazé. Te e Gaza City r mazé Al-Shifa hospital dháke hámla goijjé, hámlar mazé fañs zon manúic mara giyé, aró beca beci manúic gáil óiye, en hoiyóre report or mazé hoiyé. Toi bái, Israelor torfóttu édin hámla goríyóre fet no bóronor zoriya Israelor torfóttu arekkó hámla goríyóre Israelor IDF ókkolor torfóttu Omar Al-Dirawi hoiyóre uggúa journalist zibá reporter. Toi Israel IDF or torfóttu hámla goríyóre ei journalist ibáre yó mari félaiye. Israelor torfóttu yá journalist 200 or uore lóti endilla reporter ókkol, journalist ókkol, mediar mara giyé, mari félaiye. Toi Israelor lattát mazé hospital, media, endilla dhoóñr dhoóñr hánar háiddor uore, endilla ambulance or uore lattát target gorí gorí hámla gorát asé, kintu fura duniyaittú in genocide or dóil no lager. Toi ibá duniyai endilla soler diya, sár moton endilla solibó, aró zeto hótornak óibo de. Toi ibá ekkán Folostinor West Bank area r ekkán, ar moto graph lagaiyóre Al Jazeera torfóttu tulí de graph yían. Toi ibá e area r mazé onora só, Israelor torfóttu sirif Gaza mazé hámla gorédde no, area r mazé ziyán lal lal fúça ókkol dehá zar, dot asé. Te e area yín or mazé Israelor torfóttun, Israelor military zaiyóre hámla gorér, Israelor settler ókkol ziín ede public asé, íin yó hátiyar asé ítarar átor mazé, íin yó zaiyóre laçi cúça dol hátiyar loi tará yó zaiyóre endilla hámla gorát asé. Te endilla lal fúça dehá zar de mutabek, endilla West Bank or mazé yó hámla no gorédde endilla zaga nái. Bana uottú aiyóre plane loi hámla no gorédde dur asé de, bútottu, meçir torfót, meçittú endilla ground operation lattát solat asé. West Bank or mazé beca beci lattát hámla gorér. Ar endilla sirif military gorédde no, Israelor settler ókkole beci zaiyóre public ókkolore zalar. Toi ibá ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Israelor zibá IDF asé, IDF or torfóttu húd nizor Twitter account ottu tweet goijjé de, Israeli Defense Force or torfóttu, te tarár torfóttu hoiyé de, añára hoóde 40 zon lóti Hamasor leader só, 40 zon lóti manúic hoóde ziíne hoóde active lorasora goré dehá za, dekkí añára hoóde endilla ér uore añára hámla goijjí, toi beca beci Hamasor manúic ó mara ói giyé, mani endilla. Endilla report yíanor mazé tará aró bout kessú hotá hoiyé, toi tarár torfóttu aró hoiyé de añára, añárar public ore basaibálla buli ore añára mani ki goijjum endilla terrorist ókkolore mani hótom gorí félaiyum, añárar pablikore basaibólla bóli añára mane ze honó jinis gorim, zaré fai taré mane, ítarar hotá mane óilde Yuhudire basaibólla bóli musolman bekkún mara foille mari félaiyum, yían no hoó deri. Te en hoiyóre hoiyé. Te iben arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde uggúa UK r zibá defence minister asé, onora muúntu dekór reporter. Toi ibár torfóttu hoiyé de, toi añára hoóde Israele ziín hámla ókkol gorér íinoré hoóde, mane Israel ekkán ze honó musibot foijjé otóba honó ekkán mamalat foijjé, yíanoré añára faida tuli de, mane Israeloré na añára bon goríbar kucíc gorí, na hámla bon goríbar kucíc gorí, kessú no gorí, sirif Israelor uottú añára bout dec ókkole mane faida tulibólla kucíc gorír, en hoiyóre ibár torfóttu ekkán sóiyi hotá hoiyé, yían asól hotá óilde yían sóiyi. Amerika endilla aró Jarmani becá becí dec ókkole Israelor ei larái ibáttu beci faida tulodde asé. Te ibár torfóttu yían hoiyé de. Te iben ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde iben Al Aqsa mosjidor babote zibá Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei asé, ibár torfóttu nize bade tweet gorí hoiyé de, Al Aqsa mosjid hoóde yían añárar Muslim, ziín fura duniyai musolman asé, buijjó né bái, mane Muslim, musolmanolla bóli Al Aqsa mosjid hoóde yían beci dhoóñr gór, dhoóñr imarot. En hoiyóre ibár torfóttu hoiyé, toi yían mane yían ki fura duniyai musolmanottú yíanor kéyal raká foribó, yad raká foribó. Toi sob somoi hár thaimor mazé yíanor demand gorá foribó, yían buzaito saádde ibár torfóttu hoón mane. Fura duniyair mazé duggún musolman baccá raza ókkol asé, tarár torfóttu endilla asé hór abas neilé né bái. Toi ibár torfóttu tweet gorí Israeli bácar mazé tulí de, Al Aqsa mosjid hoóde yían musolmanolla bóli beci dhoóñr ar kimoti kebla mane kimoti imarot gór, en hoiyóre ibár torfóttu tweet gorí hoiyé. Te iben aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te iben fottek bái support gorí zaiba.